Am Numm vu Schäffen a Gemengerot begréissen si Iech ganz häerzlech haut den Owend hei zu Kielen am Musekssall um Neijooschpatt 2017 vun der Gemeng. Fir unzefänke wënschen ech mol alleguerten e schéint neit Joer, eng gutt Gesondheet an all dat wat Dir Iech gewënscht hutt, dat dat soll an Erfëllung goen. Et si bestëmmt nach net vill Leit hei op der Keespelter Strooss laascht gefuer, ouni datt déi nei Tribün hinnen an d'Ae gestach huet. Den Devis, dee war 955.000 Euro. Et waren 420 Spectateure geplangt, dovunner sollten 52 Sëtzplaze kommen. Haut sinn et awer elo 80 Sëtzplazen an 340 Stéiplazen. De ganze Site kritt och eng nei Sonorisatioun an e kritt och en eegestännege Stroumanschluss vun der Enovos. Et muss betount ginn, datt am ganzen Ënnerbau Stockaschraum genotzt gëtt, virun allem vun der Gemeng. Awer och de Futtball soll säin Deel do kréien ënnert de Gradin, fir si kënnen als Stockage benotzen. D'Tribün ass esou gutt ewéi fäerdeg a wäert geschwënn opgoen. Mir plangen awer nach eng offiziell Ouverture an dat ass awer och méi spéit geplangt. Eng aner Plaz, e ganz grousse Chantier hat sech bei der Kierch ofgespillt. Do si ganz vill Aarbechte matenee gemaach ginn. Ëm an Ausbau vum Club Senior, eng nei Kichen an en neien Openthaltsraum, eng grouss nei Plaz mat engem Sonneseegel, Ubau vun engem Lift fir op den éischte Stack, Neigestaltung vun der Place du Souvenir, Ëmsetze vun de Monumenter. Lo ass déi Plaz ee fir alle Mol rollstullgerecht. Jidderee kënnt mam Rollstull iwwerall hin, sief dat an d'Kierch, sief dat an d'Galerie, sief dat an d'Clubhaus. Den Architekt war de Claude Büttel vun Nouspelt. Dat hu mer am 8 Juli 2016 gestëmmt an den Devis, dee war 968.587 Euro. Mir haten awer och nach en akut an en eescht Sécherheetsproblem op der Plaz. D'Kräiz op der Kierchespëtzt war lass an hung nach just am Holz fest. Beim nächste Stuerm wär et vläicht erofgefall op de Parvis. Mir hunn och do en Devis maache gelooss. 55.000 Euro kascht dat Kräiz drop ze setzen. Do wäert d'Kräiz der 5 kaschten an d'Stee der 50.000. Mee mir profitéieren och nach vun der Gelegenheet, wann d'Stee scho steet, fir och nach eng Kéier frësch fir unsträichen ze loossen. Ech mengen, d'Onkäschte fir eng Kéier d'Stee erëm frësch opzedichten, gi méi deier, wéi elo eng Kéier en Ustrach kascht, dee elo ka gemaach ginn. A mir hu mol provisoresch en Datum festgehalen, fir eng Aweiung virzegesinn, an zwar freides den 31. Mäerz. Mir hunn e regionale Bëschkierfecht geschafen an eiser Gemeng. Zesumme mat der Gemengen Habscht, Kielen, Koplescht, Käerch, Mamer a Simmer. Op engem Areal vu 4 an hallwen Hektar huet eise Feeschter 21 Beem ausgesicht, déi alleguerte mindestens 140 Joer al sinn an nach eng Liewensdauer vun e puer 100 Joer hunn. Et ass och eng Streeplaz virgesinn. Bei deene Beem sinn alt bis 10 Bestattunge virgesinn. De Kierfecht ass nëmmen zougeluecht fir zivil Begriefnisser. A ween däerf dohinner? Dohinner däerf all Awunner vun engem aus eise Membergemengen. All déi Leit, déi op Territoire vun enger Membergemeng eng Grafkonzessioun hunn. An all déi Leit, déi um Territoire vun enger Membergemeng gestuerwe sinn. Eng Präis pro Bestattung hu mer festgeluet vun de sämtleche Gemengen ass 75 Euro. Iwwregens, déi éischt Bestattung ass och scho gemaach ginn. Mir plangen awer och, de Kierfecht zu Kielen ze vergréisseren a hunn do am Budget 2017 eng Zomm vun 250.000 Euro virgesinn fir dës Vergréisserung. Mir hunn nach eng Constructioun virun eis, déi eis och nach wäert e puer Sue kaschten. Dat ass einfach esou. Dat ass déi nei Maison relais zu Kielen. 2016 ass de Projet ausgeschafft ginn an d'Autorisatioun sinn ageholl ginn an elo 2017 sollt de Bau dann ugoen. Well elo komme mer mat deem Projet virun. Eis Kanner brauchen dann net méi iwwert d'Strooss ze goen an net méi transportéiert ze ginn. Si kënnen op ganz op hirem ganz neie Site bleiwen. Déi nei Maison relais ass ausgeluecht fir maximal 130 Kanner. Gebaut gëtt dat Ganz an der Niddregenergieklass aus enger Holzbauweis mat zertifizéiertem Holz an mat enger intensiver Daachbegréngung, an dat fannen ech ganz flott, well dat reguléiert nämlech bannendran de ganze Klima. An den Devis beleeft sech op 3.901.421 Euro. En neit Gebai fir d'Schoul hei zu Kielen, fir d'Schoul, eist Gebai, Dir wësst, mir hunn e puer Gebaier, A, B, C, an den A an de B an den C, de B ass ganz gutt, C ass méi schlecht. Den A, dee bleift nach stoen an den C, dee rappe mer mol enke wech. An esou kiff dann d'Implantatioun vun deem Haus ausgesinn. Deen L, dee Véiereck do, deen Der do gesitt, dat ass op all Säit 55 Meter breet an 20 Meter déif. Dat ass de Grondrëss vun der neier Schoul, wéi se geplangt ass. Dat ass d'Implematioun. Et feelt awer nach dat Wichtigst bei der ganzer Geschicht, dat ass nämlech de Präis. Virgesinn ass e komplett ausgebaute Keller mat Stauraum an uewendriwwer 3 ganzer Stäck. Geplangt sinn 18 Klassesäll. Geplangt ass awer och eng grouss Aula, déi eventuell kann ënnerdeelt ginn an och méi kleng Aktivitéite kann dran ofzehalen, sief dat schoulescher Natur oder Gemengenorganisatiounen. An ech soen och do betount Gemengenorganisatiounen, well ech ka mer net virstellen, datt mer iergendwann eng Kéier engem Friemen do an déi Aula kéifen Entrée gestatten. D'Zil ass et, datt keen Auto méi op de Schoulsite kënnt, well de ganze Campus gëtt wäitleefeg securiséiert. Et kann kee Kand méi de Site verloossen, ouni datt een et gesäit. Et kënnt awer och kee Frieme méi einfach op de Campus drop. An et kënnt och kee méi an e Gebai eran, wann en net iergendwéi eng Entrée kritt, fir datt d'Dier opgeet. Et ass awer fir d'éischt virgesinn, nach eng méi kleng, eng kleng, eng kleng Struktur, e klengt Gebai ze bauen an enger ganz schneller Struktur. Dëse Bau soll 6 bis 8 Säll kréien, als Klassesäng dinge während de Bauphasen an och dofir suergen, dass eis Musekeschoul ka weider fonctionnéieren. Wann eis nei Schoul da fäerdeg ass, da sollt dëst Gebai déi nei Musekschoul ginn an awer och eiser Maison Relais zur Verfügung stoen, fir déi ze entlaaschten. Mir hunn elo mol zwou Milliounen am Euro, zwou Milliounen Euro am Budget 2017 stoen. Mir wëlle schliisslech esou schnell wéi méiglech ufänken. Rechne mam Ufank vun der Schoul 2018 a mat vill Chance eng Reprise am Schoulbetrib 2021. Eng drëtt Saach, déi mer wëlles hunn ze bauen, ass deen neie Festsall zu Ollem. Och do ass den Architekt de Claude Büttel an ech hu fonnt, et ass e flotten, moderne Plang. Et ass e bëssen eppes anescht wéi dat, wat mir gewinnt sinn, mee et ass alles dran, wat mer brauchen. Virgesinn ass e Gebai fir eng 200 Leit mat zwee verschiddenen Daachniveauen an enger amovibeler Bühn, engem Bar mat Vestiaire a komplett equipéiert mat Sonorisatioun. De Bau gëtt konzipéiert ënnert den neitste Standarde vun der Ekologie, mat Begrünung um Daach um ënneschten Deel an den ieweschten Deel vum Daach gëtt mat engem Stenggemësch ausgeluecht fir d'Reewaasser opzefänken an domadder de Block sanitär ze versuergen a mat enger Photovoltaikanlag. Mir hu fir dëse Budget emol, fir dëse Projet emol am Budget 750.000 agesat. Ugoe soll de Chantier am Fréijoer an et gëtt mat enger Bauzäit vu ronn 16 Méint gerechent. D'Gebai soll am Ganzen 3.405.000 Euro kaschten. En nächste Punkt, ech mengen, ech bräicht Iech d'Wichtigkeet vum Regiebetrib net ze ernimmen. Fir 2017 hu mir am Budget eng Zomm vu 475.000 Euro drastoen fir den Outillage, fir Maschinnen a Gefierer. Am Kader vun deem Budget hu mir e Freideg am Gemengerot en Devis fir verschidde Gefierer fir 292.000 Euro accordéiert. Dat schéngt den éischte Moment e bëssen deier ze sinn, mä wann een awer bedenkt, datt eleng eis nei Kierbiischt, déi mer dëst Joer solle kréien, 200.000 Euro kascht, da läit eis de Präis net méi esou séier um Mo, dann ass e séier relativéiert. Mir plangen och eng Erweiderung vun eisem Stockageraum, an dat am Regiebetrib, eventuell souguer eng Vergréisserung vum Betrib an hu mol am Budget 300.000 Euro dofir virgesinn. An enger éischter Phas wëlle mir duerfir mol am Regiebetrib hannenaus a Richtung Pompjeesbau de Parkraum vergréisseren, eng grouss Paart abauen, déi e Bedarf kann opgemaach ginn an doduerch Accès kritt op de Parking vun de Pompjeeën, awer och ëmgedréit. Dee ganzen Devis Régie, dat heescht mat de Maschinnen, mam Kafen, mat der Erweiderung, leie mer elo am Ganze bei 775.000 Euro. Dat do war d'lescht Joer schonn um Plang, well déi Foto an dee, deen, deen, wat mer hei hunn, déi Feil, dat ass nach déi vu mengem Virgänger, vum Aly. Dat war finaliséiert ginn, de Projet, d'Droits de passage sollten ageholl ginn, mä du ass et awer hänke bliwwen. Dëse Projet ass awer nach weider an der Maach. Mir hunn awer leider Gottes d'Terrainen net alleguerte kritt. Mir sinn eis awer bewosst, datt ganz vill Leit op dëse Wee waarden, mee mir hunn och do eng kleng Sécherheetsfro ze klären. Ech brauch Iech net ze zielen, et sinn elo 9, mengen ech, dëst Joer, all Mount ee praktesch, do läit en Auto riets am Hiwwel. Mir sinn am gaang ze kläre mam Proprietär, wéi mer dat kënne léisen. Ech mengen, et ass wichteg, datt mer do kënnen d'Accidenter verhënneren. Mir musse kucken, wéi mer se kënne verhënnert kréien. A mir sinn am gaang am Schäfferot, ech mengen, de Félix ass am gaang, dee Problem ze klären, fir ze kucken, wat mer kënnen do op där Plaz kënne maachen. Dofir hu mir de Budget, dee mer d'lescht Joer schonn agesat haten, 250.000 Euro war dat, nach ëmmer zur Verfügung. A mer hoffen dann och esou schnell wéi méiglech do eng Léisung ze fannen. Zon 30, Zon 30 an e séchere Schoulwee. Lo Ufank Mäerz wëllen dann elo mat deem Aarbechten ufänken. An enger éischter Phas ginn op den Trottoiren aus deene verschiddene Quartieren zu Kielen déi sécherst Weeër mat engem klenge Villchen opgezeechent, dem Piu-Piu. Dee leet dann eis Kanner um sécherste Wee an d'Schoul. Fir dee Projet hu mer mol 75.000 Euro virgesinn. Mir hunn dofir de Mëttwoch 15 Mäerz virgesinn a wëllen Iech do, zesumme mat den Experten, awer och mat der Police, dës zwee Projeten, Zon 30 an de séchere Schoulwee, virstellen. Dir wësst, mir hunn dat lescht Joer ugefaangen, déi al Schoul zu Ollem ëmzebauen, fir 3 Wunnengen ze schafen fir Leit mat engem sozial schwaachen Hannergrond. Dës Wunnengen, fir déi mir e Budget vun 200.000 Euro virgesinn haten, déi sinn elo esou gutt wéi fäerdeg a wäerten an den nächste Woche kënne beluecht ginn. Dir hutt awer och, wéi Der wësst, nach en Haus zu Keespelt an eisem Besëtz. An do muss mer och e bëssen investéieren, fir dat dat Haus nees an d'Rei ze setzen. Fir dat Haus à jour ze setzen, hu mer fir déi Renovatioun 100.000 Euro emol virgesinn. Ween dann awer elo dra wunne kënnt an ënnert wat fir enge Konditiounen a Kritären, do muss mer nach eng Décisioun huelen. Awer et schéint a Richtung Agence immobilière sociale ze goen, mat där mir direkt als Gemeng iwwert eisen Office social ze dinn hunn. Mee mir hunn awer och nach Quellen an eiser Gemeng, an dat sinn déi Direnaller Quellen, wou mer hoffen, datt se sech nees eng Kéier erhuelen an datt déi biochemesch Wäerter erëm nees sech erëm nees normaliséieren. Well momentan kënnen déi Direnaller Quellen eis näischt notzen, si kënne kee Waasser eropbréngen, well si sinn net gutt. Mee mir wëllen dës Quellen nees eng Kéier notzen. Fir déi Mise en conformité vun den Direnaller Quelle lafen nach déi noutwenneg Etüden an dofir hu mer nach eng Kéier 50.000 Euro virgesinn. Mir sinn 2013 dem Klimapakt bäigetrueden an hunn am Dezember 2015 bei der éischter Evaluatioun direkt 47,7 Prozent kritt vun de Klimapunkten erreecht. Net schlecht, awer ausbaufäeg. Mir hunn awer duerch déi 47,7 Prozent e Subsid vum Staat kritt vu ronn 90.000 Euro. Mir wëllen déi Sue jo schliisslech net um Kont stoe loossen. Mir wëllen eis Ëmwelt am Klimateam investéieren, fir bei der nächster Evolutiounstournée besser do ze stoe wéi 2015. Sou ass och nach geplangt, fir e puer Plazen an der Gemeng Elektrobornen opzeriichten, fir Elektroautoen ze betanke mat Elektresch. A mir hunn e Budget doranner virgesat mat 35.000 Euro, ënner anerem och fir Projete fir mat der Sicona. De Sica gëtt an den nächster Joren zur Säit vun eisem Gemengendepot, also bei der Firma Röhmen, vergréissert. An do sollen dann déi éischt Pläng nach eventuell viru dëser grousser Vakanz op den Dësch kommen. De Projet Elmen zu Olm, dat war soss ëmmer de Siggelsriech, deen ass elo ëmgenannt ginn, si wollten dat esou hunn, deen heescht elo Elmen. Elmen ass d'Mehrzahl vun enger Ulme. Elm ass e lëtzebuergescht Wuert fir eng Ulm. Elmen ass d'Mehrzahl dovun. Esou einfach ass et. D'Procedure vum Mopo a PAG, déi sinn elo eragaangen, déi sinn an der Stad. Mir waarden elo op d'Avisen, déi elo kommen erakommen. An da gëtt déi éischt Phas soll dann ugefaangen ginn. Dat ass dee mëttelsten Deel. De mëttelsten Deel vun deem Projet, dat sinn dann 386 Wunnengen. An dofir gëtt vun der SNHBM gerechent, Baubeginn 2018, mat dräi bis véier Joer, bis dee ganzen Deel, dee mëtzelsten, just dee mëttelsten Deel fäerdeg ass. Do sollen awer dann och Infrastrukturen dobäi sinn, do soll eng Schoul kommen, do soll eng Crèche kommen. Dat ass dann un eis, fir mat hinnen doriwwer ze schwätzen. An ech hu mat dem Här Entringer vun SNHBM geschwat. Mir wäerten am Laf vum Joer de Projet eng Kéier ganz, awer komplett an der Gemeng dem Public virstellen. Méindes den drëtte Juli fiert den Tour de France duerch eis Gemeng. E fiert nämlech vum Katerwang erof op Mamer an e fiert da selbstverständlech laascht de Fussballsterrain. An d'Auerzäit, wéi et genau mat der Course geet, dat kréie mer nach matgedeelt. Esou wéi mir héieren hunn, Kéif d'Karawann ongeféier 12 Auer, véierel op 12 duerch Kiele fueren. Dat wär optimal fir eis Schoulkanner. Hei gesitt der eis Finanzen 2017. Hei ass en, den neien Almanach 2016, just ukomm, frësch aus der Press. An d'Kollege vun der Fotothéik, déi hunn eng ganz grouss Këscht dohanne matbruecht, mat villen, déi dra sinn. Präis 20 Euro hu mer scho méi laang festgeluecht. Et ass elo un Iech, wou et gëllt, wann Der erausgitt, vergiesst net, dee matzehuelen. Et sinn, wéi ëmmer, ganz gutt, flott Fotoen dran. Am Numm vum ganze Schäfferot, vum ganze Gemengerot, vum ganze Personal vun der Gemeng wënsche mir Iech alleguerten, déi hei sëtzen, schéint neit Joer 2017 an eng gutt Gesondheet. Ee Wanterdag am Januar 2017, moies hallwer 9, De Streecamion vun der Kielener Gemeng geet an den Depot vun de Ponts et Chaussées uewen op de Quatrewang lueden. Aus dem Silo eraus gëtt puert Streesalz opgelueden. De Camion, dee mir hei gesinn, huet e Faassungsverméigen vu 5 Tonnen. Jee no Wiederlag an Temperatur kann d'Streegewiicht op de Meter Carré agestallt ginn. Freides mueres, 13 Januar 2017, Den Alarm vun Ponts et Chaussées ass beim Streedéngscht vun der Gemeng Kielen agaangen. Dobaussen war et liicht ënnert dem Gefréierpunkt. De Stuermdéif Egon mat Schnéi a Vitesse vun Orkanstäerkt ass iwwert eis Gemeng ewechgezunn. Den Asaz vun der éischter Ekipp steet un. 4 Mann si prett mat Camion an Trakter. Am Depot ginn d'Schnéischëppe montéiert an et geet eraus. Den zweete Mann ass ëmmer esou, deen ass ëmmer derbäi fir de Streuer ze bedéngen, respektiv och wa mer a kleng Ecker erafueren, wou mer och alt mol selwer hänke bleiwen, fir eventuell e bësse Salz drënner ze geheien, dat mer erëm weiderkommen an an der Nuecht fir och ze fëllen, well eleng geet dat jo och net. Hei gëtt et elo enk, duerfir och den zweete Chauffer, dass deen déi eng Säit ka kucken, deen aner kuckt déi aner Säit. Ma hei geet et net duer, dat heescht mer mussen erëm zréckfueren. Hei geet et net duer dann. Da wëll jo och kengem eng Téitsch man. Da fuere mer hannerzeg erëm. An da froen d'Leit, firwat gëtt hei net gestreet oder firwat gëtt de Schnéi net ewechgemeet? Maja, gesitt Der, aus deem dote Grond. Déi zweet Ekipp vun am Ganzen 12 Mann kënnt mat deene méi klenge Gefierer an den Asaz. Dës Maschinne botzen déi méi kleng Weeër, d'Trottoire virun den ëffentleche Gebaier, d'Busarrêten, grad esou wéi d'Haaptparkingen. Gläichzäiteg sinn d'Ponts et Chaussées op den CRen ënnerwee, wéi hei tëscht Kielen an Nouspelt. Plazeweis gëtt och nach mat der Hand geschëppt. Ënnert gewësse Konditioune ginn d'Trottoiren och virun der Dier fräi gemaach. Méi Informatiounen doriwwer fannt der beim Service Technique vun der Gemeng. A fir d'Mooss voll ze maachen op dësem 13 Januar 2017 hunn dann och nach musse Beem aus der Strooss geholl ginn, wéi hei tëscht Dondel an Nouspelt. Deen informativen Owend ënnert der Iwwerschrëft An de Gemengerot, firwat net? huet u sech gutt an dee multifunktionelle Sall iwwert der kommunaler Crèche zu Keespelt gepasst, well d'Maueren do illustréieren, firwat eng Gemeng sou alles zoustänneg ass. Dat geet vun der Waasserversuergung iwwer d'Jugendaarbecht an d'Rettungsdéngschter bis bei, allzäit haut nach, den Ënnerhalt vu Kierchegebaier. An deem Dekor hunn d'Membere vum Gemengerot also erkläert, wat et heescht, Member am Gemengerot ze sinn, wat een do genau mécht, wéi vill Zäit dat kascht, wat ee beweegen a wéi eng Satisfaktioun een aus sengem Engagement zéie kann. Zil vum Owend war et, z'informéieren an och ze motivéieren, de Leit d'Angscht virum Schrëtt an d'Politik, virum Asaz fir d'Allgemengheet ze huelen. Am Oktober si jo nees Gemengewalen a vun iwwerall héiert een, wéi schwéier d'Parteien et hunn, hir Lëschte voll ze kréien. Firwat ass dat wuel esou? Ech glauben, dass mer an einem Liewen, an einer Gesellschaft leben, wo et einem viel zu gut geht. Mir kriegen Hëllef vom Staat, von allen möglichen Institutionen, von Schüler, von der Schul. Irgendwie, Ech denken, dat ass villäicht konservativ, wat ech soen, awer der Wohlstand trennt déi Leit. Dat ass meng Meenung. Und sich engagieren, dat ass eppes fir den aneren maachen. Dat ass esou eng Art, wéi soll ech soen, Sozialaarbecht, ob op politischer Ebene oder am Beruf. Und déi Leit hunn dat manner nötig, si müssen fir sich selwer maachen. Dat ass leider den Trend vun der Gesellschaft, sich manner engagieren, weil sowieso schon alles geschieht durch dat Gesetz, durch den Staat, durch e puer, déi sich engagieren. Dat ass schued, ass traurig. Dir hutt richteg héieren a richteg geliesen, Dëschtennis D'Péckvillercher Nouspelt feiert de 16 August 2016, dat war d'lescht Joer, seng 60 Joer. Mat ganz vill Begeeschterung hu viru 60 Joer eng Handvoll jonk Nouspelter d'Initiativ geholl e Ping-Pong ze grënnen. Ganz sécher hu se deemools nit geduecht, dass et géing weider gouen. Oder se hunn dach geduecht. An haut steet den Dëschtennis Péckvillercher Nouspelt a vollem Saaft a Kraaft do an engagéiert sech bei enger vun deene schéinste Fräizäitbeschäftegungen. 60 Joer bedeit och, dass am Laf vun de Jore villes geännert huet. Nit nëmmen, dass de Ping-Pong vun deemools well Dëschtennis genannt gouf. Och am sportlechen Deel ass et eng nei Matchreegel ginn. Et gëtt elo nit méi bis 21 gespillt, mee et ass elo scho bei 11 eriwwer. Mat deenen normale Contrainten, wëll et muss een nach ëmmer zwee Punkten Ënnerscheed hunn, fir de Saz ze gewannen, mat der eenzeger Ausnam, et si well dräi Sätz ze gewannen. Déi Jonk hu soss meeschtens mat 8 oder 9 Joer ugefaangen, haut sinn der schonns déi mat 6 Joer dës Technik gutt beherrschen. Fréier ass Poussette, och Dësch genannt, gespillt ginn, haut spille 70 Prozent vun alle Spiller Ugrëff. Wat gees de, wat hues de? Fréier ware mer frou, wa mer den Danzsall vum Restaurant Bonifas haten. De Sall vum Café Monique oder de Pompjessall zu Nouspelt. Dunn hate mer de Courage als Comité op d'Gemeng ze gouen an déi ze froe fir e Sall ze kréien, deen och heihinner gebaut ginn ass an hei si mer an deem Sall. Dat war deemools viru 25 Joer, also viru 35 Joer, pardon. Haut ass de Sall scho laang vill ze kleng a mir spille mëttlerweil samschdes an der Sportshal zu Kielen op 18 Dëscher bei de Matcher. Fréier hu bal nëmme Leit vun Nouspelt Ping-Pong gespillt, haut sinn et wäit iwwer 100 Aktiver aus allen Dierfer aus der Gemeng Kielen. Duerch dee kontinuierleche Bevëlkerungszouwuess an der Gemeng huet sech automatesch vill méi Kanner an Erwuessen dem Veräin ugeschloss. Léif Member vum Dëschtennis Nouspelt, Dir sidd eng gutt a formidabel Ekipp. Bleift esou! Méi kann een als Veräin net erreechen an duerfir elo scho mäin éierlechen an opriichtege Respekt fir Är Leeschtung an deene leschte 60 Joer. Alle Memberen a Frënn vum Dëschtennis Nouspelt, ënnert dem Impuls vun hirem President Luss Koch, soe mir villmools Merci fir Ären Asaz a wënsche weiderhi vill Erfolleg. Datt mir Iech dobäi ënnerstëtzen, ass fir déi Verantwortlech vun der Gemeng Kielen eng Éieresaach. Ech wënschen Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot, allen Acteuren alles Guddes fir d'Zukunft. Vill Spaass bei Ärer 60 Joer Feier an nach vill Joren dobäi. Dir hutt Iech Är Gebuertsdagsfeier méi wéi verdéngt. Eis Gléckwënsch fir alles wat Dir bis haut erreecht hutt. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nolauschteren a wënschen Iech e schéinen Owend hei zu Nouspelt. ZweedausendZwielef hu mir erëm mam Péckvillercherslaf ugefaangen, deen et allerdéngs scho viru Jore gouf, a wann ech mech net iere war déi lescht Editioun 2001. Wéi mir dunn eng nei Sportskommissioun gegrënnt hunn, hu mir geduecht, da giffe mir villäicht eppes rëm opbauen, wat vläicht schonn eng Kéier do war. Mëttlerweil hu mir eis e bësselchen agependelt, wat d'Zuelen ugeet. A wann een esou grob schätzt, kann ee soen, datt mer all Laf bis zu 500 Leit hunn. Mir wäerten tëschent 300 a 400 grouss Leefer hunn an dëst Joer hate mer souguer 110 Kanner, déi matgelaf sinn, déi an 3 Courssen opgedeelt waren. Den Don dëst Joer geet un d'Fondatioun Kim Kirchen an 't ass esou, mir deelen eis den Don un sech zu 3 op. 't ass eng Kéier d'Gemeng Kielen, déi eis ënnerstëtzt, dann ass et d'Sportskommissioun an 't ass den DT Nouspelt. Beim DT Nouspelt ass et esou, un sech hu mir als Sportskommissioun Bongen, déi mir ofginn un den DT Nouspelt. Dat gëtt zesummegerechent, dat ass ëmmer esou eng Valeur tëschent 500 Euro ongeféier, déi si da mat bäileeën. D'Gemeng huet dëst Joer och 400 Euro bäigeluecht an dann d'Inscriptioune vum Laf. Da si mer op deem Montant, dee mer Iech wëllen iwwerreechen. Et ass esou, eng Fondatioun Kim Kirchen, déi 2011 gegrënnt ginn ass, aus wéi enger Motivatioun eraus, bon, a sech an där well ech Sportler war an dunn ëmmer geduet hunn, ok, wann ee schonn relativ bekannt ass, da wier et vläicht net schlecht och sech och iwwer dee Wee z'engagéieren. A wéi maan ech dat am beschten? Hu mer ons vill Gedanke gemaach an dunn ass dann déi Fondatioun op d'Bee gesat ginn. Natierlech Dono ass sportlech net méi esou vill gelaf. Mir hunn awer dunn dru geduet, datt mer déi Saach weider duerchzéien, notamment och duerch meng Equipe, déi elo och hei vertrueden ass duerch d'Martine Funck. Eng Fondatioun, déi Jugendlecher ënnerstëtzt, déi wuel behënnert sinn, awer och déi Krankheeten opweisen. An ech mengen, iwwert deen do Wee hu mer ganz vill gemaach an deene leschte Joren a mir sinn nach ëmmer um Wee, do vill Zousproch ze kréien an och hei erëm op en Neits dann e weidere Scheck entgéint ze huelen. Ech mengen, mir hunn ons eng Limite gesat vun deene Jonken, fir do net ze vill auszehuelen. Et sinn awer och vill Demanden a sech scho gewiescht, speziell och iwwert de Special Olympics, wou mer och verschidde Leit schonn ënnerstëtzt hunn, do awer eng Ausnam gemaach hunn, well mer do Leit hate 25 bis 26 Joer. Also och alleguer déi Suen, déi elo hei erakommen, ginn integral och weider an eis Projeten integréiert. Dann hu mer aner Saachen, well mer och aus dem Sport kommen, och de Volet Sport a sech an de Foyeren oder bei deene Leit, betreffende Leit dann wëllen esou gutt wéi méiglech verkafen an och se doduercher motivéiert, sief et duerch Material oder sief et och eventuell een oder aneren Event kucken ze goen. Also dat ass e bëssi d'Fonctioun vun der Fondatioun. Aner Projeten, déi mer gemaach hunn, mat Vëlo hu mer ganz vill ze dinn, well mer do och vill Donen kréien iwwert Randonnéeën, respektiv och iwwer. Courssen. Ech mengen e Merci un alleguerten déi, déi hei matgeschafft hunn, well mir wëssen, datt et och ëmmer méi schwéier gëtt, a sech esou Evenementer ze organiséieren. Ech schaffen am Moment am Sportsministère, do hunn ech och e bëssi mam Sport loisir ze dinn, de Benevolat an deem Niveau och ganz schwéier d'Leit ze motivéieren. Mee ech mengen, ech gesinn awer hei, datt an der Gemeng Kehlen dat a sech kee Problem ass, vill Leit, déi hei motivéiert sinn. An eng véiert Editioun, wou ech jo elo héieren hunn, datt mer 500 Participanten hunn, dat ass a mengen Aen, esouwäit ech informéiert sinn, exzellent. An ech mengen, wann déi Organisatioun esou weider hei fonctionnéiert, da gesinn ech do kee Problem. Dofir wënschen ech och Äech an Zukunft vill Freed mat där Organisatioun an och alleguerten déi, déi matgemaach hunn, an natierlech Freed um Lafen a generell och um Sport. Ech mengen, Ech perséinlech probéieren natierlech och esou gutt wéi méiglech dann de Sport dobaussen weider ze vertrieden, sief et elo am Sënn vun der Fondatioun, sief et am Sënn vum Sportsministère oder sief et am Sënn och nëmmen privat dorëmmer. An ech mengen, Dir sidd och hei am Sënn vum Sport ënnerwee an dofir drécken ech Iech alleguerten d'Daumen fir Zukunft. Dofir en enke grousse Merci vun eis, vun der Fondatioun. Wat Dir gemaach hutt viru 4 Joer, wat haut säin Nidderschlag empfëllt mat engem Scheck vun 2.000 Euro, dat ass luewenswäert. Dat ass méi ewéi luewenswäert. Dir bréngt regelméisseg Sportler op Nouspelt. An Nouspelt ass jo schonn bekannt duerch Manifestatiounen, déi näischt mam Sport ze dinn hunn. Elo kënnt nach eng dobäi, déi mam Sport ze dinn huet. Ech mengen, d'Éimessen ass eng Saach, mee de Péckvillecheslaf ass eng aner Saach. An, wéi ech héieren hunn, d'Inscriptioune gi vu Joer zu Joer ëmmer an d'Lut. Dëst Joer feiert Der d'fënneft Joer, datt Der dat hutt. Dat ass scho bal e klengt Jubiläumsjoer. A wann ech du 500 héieren hu wat iergendwéi sech géifen do aschreiwen, wann dat da pro Joer esou virugeet, hu mer d'nächst Joer 600 an da 700. Da gëtt d'Gemeng Nouspelt, da gëtt d'Gemeng Kielen awer mat hirem, mat hirem Laf e bësse grouss. Da musse mer kucken, wéi mer do reagéieren. Da musse mer vläicht zu Nouspelt de culturel, Centre culturel ausbauen. Dat muss mer da kucken, dat muss mer am Gemengerot dann decidéieren. Mee de Geck an den Eck, dat ass wichteg, wat Der maacht. Dir sidd an eisem sportleche Kalenner an der Gemeng definitiv net méi ewechzedenken. An dat ass och gutt esou. Och vu mir aus, vu menger Säit aus e ganz, ganz grousse Merci un all déi Leit, déi ech do finanziell oder op iergendeen anere Bäitrag ënnerstëtzen. Merci un Eric Remouget, wéi gesot, datt en déi flott Péckvillercher mécht. Ech hunn dat am Ufank, wéi gesot, eng ganz flott Saach fonnt, fir eis Schoulklassen do matgemeet hunn. Et war eng richteg flott Begeeschterung. Haut ass et Toun, fréier war et Holz. Haut schwätze mer an Toun an ech géif elo soen, ech wär elo fäerdeg. Mä grousse Merci un Iech alleguerten, déi Der hei sidd an nach nodréiglech alleguerten e schéint neit Joer 2017 fir déi Leit, déi ech nach net begéint hunn. Nëmmen dat Bescht fir Iech an Iech alleguerten an der Kommissioun, nëmme gutt Ideeën, datt mer esou Schecker kënne ginn, wéi mer se elo kënne maachen. Villmools Merci. Ganz um Enn da just nach ganz kuerz den Hiwäis op d'Première vum Kielener Maart. Déi éischt Editioun vun deem Bio-Maart mat frësche Produkter aus der Regioun ass samschdes den 11 Mäerz nomëttes vun 3 bis 7 Auer beim Futtballsterrain.